Jangan sepelekan roda portable seperti ini ya. Buat Bunda kalau mau ngebersihin kolong kulkas itu kalau nggak ada roda portable seperti ini, itu susah banget, harus digotong-gotong. Yang segede gaban ini pasti kan berat banget ya. Mending beliin roda portable seperti ini, jadi tinggal digeser-geser. Ya, tinggal digeser-geser seperti ini. Kalau mau ngebersihin di belakang kulkas itu mudah banget ya. Tuh, ya kan, jangan sepelekan roda seperti ini bahannya dari besi metal, jadi udah kokoh awet. Harganya terjangkau, mumpung lagi ada promo, buruan cek sekarang juga sebelum stoknya bisa.